En þá skulum við fara að lesa inn gögn inn í R og við ætlum að lesa inn gagnaskrá sem ber nafnið Púls-ól, A með stórt A, þannig ól.csv. En í þessari gagnaskrá eru gögn sem ég og samstarfskona mín, Sigrún Helga Lund, höfum safnað í nokkur ár í inngangsnámskeiðum sem við höfum kennt við Háskóla Íslands í tölfræði. Nemendur skrá í hvaða námskeiðir eru, það kasta allir krónu, hvort þau fengu þorsk eða landfætt, hæð og þyngd og aldur og kyn. Og hér í gagnaskráni, einn það er kona, 2 er karl og 3 er annað kyn. Þannig að þið takið eftir hér að þannig erum við að nota tölur til þess að tákna flokka í flokkabreytu. Kyn er gott dæmi flokkabreytu. Reykir að staðaldri, já eða nei, drekkur svona stundum eitthvað áfengi, já eða nei, hversu mikla líkamshæð viðkomandi stundar í klukkustundum á viku. Svo mæla allir púlsinn sinn og að því loknu þá kostum við krónunni og þeir sem fá, nú man ég ekki annarkvort þorsk eða landvætti, þeir þurfa að hlaupa í svolítinn tíma inn í kennslustofunni. Og að því loknu þá mæla allir púlsinn sinn aftur, þannig að sumir þá hafa hlaupið og aðrir ekki. Svo skrá hvers kyns inngrip einstaklingarnir urðu fyrir, hlupu eða sátu kyrrir, og dagsetning, hvað tilraunin fór fram, dagur, mánuður og ár. Þess skal geta í skráni sem þið fenguð þá höfum við fjarlægt svona, að það veri mjög fáir sem svara einhver ákveðinu svo ekki væri hægt að velja þá eða þekkja þessa nemendur sérstaklega. Já, það er ekki seinna vænna, nú skulum við bara fara að lesa þessi gögn inn. Og hér eins og ég segi, hér erum við nú bara með eitthvað svona fikt hérna. Haft þetta svona, hér er smá fikt. Það er líka ágætið svona að setja dagsetningu svona efst í skipanaskrár. Það er ekkert vitlaust. Þetta er svona dæmigert svona heimskulega athugasemd, af því það er alveg augljóst hérna á fyrstu línunum hvað ég er að fara að gera, en allt í lagi að hafa hana hérna núna. En við skulum lesa þessa skrá inn. Aðferðir eins og nú ætlum við að nota help og ég ætla að nota read delim. Og hér sjáum við þessar mismunandi aðferðir read delim, read csv og þær allar saman. Og það vil svo til að þessi látum okkur sjá hvað ætlaði ég nú að gera, að þessi aðferð að við getum matað hana með svona urli ef við erum með skrá bara geymda einhver staðar á netinu. Og það vil svo til að þessi Púls-ól, að við getum skoðað hana hérna að hi.is /tilda ahj tilda púls-ól.csv, að hérna getið náð í hana, annarkvort opnað hana eða geymt hana, og ef þið ákveðið að geyma hana þá skuluð þið geyma hana í vinnumöppun ykkar. Geymið hana í vinnumöppun ykkar. En það sem ég ætla að gera hérna, að ég ætla hreinlega að lesa skrána, bara nota þetta url, sleppa því að geyma einhver staðar, read.delim, og lesa hana bara beint inn. Og hér er það urlið http://hi.is/tilda ahj /púls-ól og munið eftir stóra a-inu hér.csv. Ég notaði, og aftur við getum skoða þessa skrá rétt á eftir, ég ætla bara að opna hana á eftir,
en ég get sagt ykkur það að ég notaði semikomu til að aðgreina breytunöfnin. Þannig að við skulum sjá hvernig þetta gengur, en takið nú eftir að ég myndi bara keyra þessa línu hérna. Það ég bara minnka þetta. Sjáuðu, hér er sem sagt. Hér eru hlutirnir mínir. Við keyrið þetta svona. Nú, jú, hún vissulega næri í einhverja skrá og ég fæ hérna einhver gildi, en það verður ekki til neitt hlutur hérna sem ég get svo notað áfram. Ég get ekki notað þessi gögn. Þannig að hér ætlum við að búa til hlutin púls sem verður svo til í vinnusvæðinu mínu, og þetta er töflungur að því ég er að nota read_delim. Nú skulum við erum í línunni, Ctrl og Enter, keyrum það, og til verður hluturinn púls.